Wangalizi watukufu wahe shabakati la internet, yarihundrana na fursa nkuu ha mada inu ya uhadisi pvwadzima ne mudiru jimla wahe agence ya twaifa yahe hedji ne umra, bwana député Fatahu, ngaridjuwa ukaya ye Alkaaba ibalwa he mtoto wahe coronavirus, omsihiri wa Mtrume, randzi nda iho Madina, utrwa nkondo. Ye misihiri ya Komori itrwa nkondo. Ze djumwa kazitsuswaliwa. Ye mtoto wa coronavirus hata na pvaha kapvatsi ndzia ya upvira. Iyo nde mana pvanu rizambao, holiho ne hedji ne umra, ika yahe agence ya twaifa yahe hedji, ye dhwamana mhuu wahe agence ya twaifa, bwana député Fatahu, ngudjo djibu ye masuala yahe shabakati la internet ya. Kwezi, bwana mudiru jimla wahe hedji ne umra, wakati unu holiho ye Alkaaba ibalwa, omsihiri wa Mtrume ubalwa, ye misihiri mihuu ya dunia, ha daraja ya usilamu ibalwa, ya hunu masiwani ibalwa, e hedji unu mwaha ngwefikiri namnadje? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله تعالى عليه وسلم. Handani, ngamdjo na ubushiri hao dju ndo walio wa mwezi ntsanantsa pia, na ubushiri ya kheri, na baraka, na unono, na umuri mwindji, no nenge fursa inu, ba ike ngapvo sisi rilo hamwe e sita ikao ngedjo kawisa maudu, sha na ubushiri ya idi ndjema, ba yakale otsi hundru e fursa ya hundru wanadamu ne mwanama nono, mndrenge fursa inu, na ubushiri ya kheri, na ubushiri ya idi mbaraka, nombe Mngu kaya, eshe ibada ikao nde rashifanya, shikubaliwa, rihufiriliwa, Wakomori wontsi pia, no jimlifu wa hezi Islamu zontsi pia. Uzonesa, rikara mwe nguzo ya nne, ngadjo ndjia mwe nguzo ya ntsanu pvanu apvasa, made namna uzidjuwao, mwanama nono, nguzo za Uislamu ziha ntsanu, yo kapvatsi mdru tso uzidjuwa, yani mwanadamu Islamu, kado wamini Mnyezi Mungu, ne mtrume wahe, idjamwe ya pvili nde swala, idjamwe ya raru nde zaka, ya nne nde tsumu, idjamwe ya ntsanu nde hedji. Usa swala lilo muhimu yapvo, sha ngaridjo ndjia harumwa omnofu wahazo, sha ngamdjo redjeza le suala, mwanama nono. Owade unu udja, e wandru kwatsu amini Mnyezi Mungu? Ngwaamini Mnyezi Mungu. Ngwaamini Mnyezi Mungu. Owade unu udja, wandru kwatsu swali? Kidu malahoni. Na pvanu zinu zambishiha wakati wa Mtrume, keno wakati ikao ngapvo uwade, ikao ngodhuru wandru, na mswali malahoni hanyu. Leo inu siri kuu usoni mwa Mnyezi Mungu. Yaka udja onese ukaya rilawa harumwa e malaho yahahe, rindjia mwe malaho yahatru, yapvo ngapvo shatsongeza. Yapvo ngapvo ndrongoo zikao zika mwe malaho yahatru, lazimu ukaya, e malaho yahatru yatwahirihe. Inu idja significa shezo uzidjuwa Mnyezi Mungu waye tsi. E ya raru yamba zaka. Towe zaka, kanga uneze nafasi. E ya nne nde tsumu. Hena namna ya ulazimu ufunge tsumu, lazimu ulifunge. Ndrongoo ndzima uwade. Na yo ngandzo kende doktori, nde hambe ukaya utsifunge. Iyo, ndo mdru hazi, nde udjo utowa, zabisha ndrongoo, kilo ya ntsohole ilalao, ili yalipve tsumu. Yapvo iyo, kapvatsi namna uka uyepve ye swala, no amini Mnyezi Mungu, mene swala wamba kabla ike ulale no uswali. E nguzo ya ntsanu idja. من استطاع إليه سبيلا. Yapvo ndo ushindo no uloneze nafasi. Sha iyo fardhi ya hedji ifanyishihe. Eka tsi ndasi wa Komori, hau ndo jimlifu wa Uislamu. She fardhi ya hedji ngedjo fanyishiha, ba ike ndo wandru walo Suudi, sho ngedjo fanya hedji. Rifushiwa, ngasina takriban ntsu ntsanu pvanu. E misihiri ya bisobulwa, bado wa Maka. Ngapvo za msihiri wa Madina usobulwa, ya ukaya, nge lazimu utawazo hanyu. Ye wendo msihirini. Izo instruction. Ye misihiri yakao bapvuni pia, ibulwa. Ye midji pia, ibulwa. Ye ndi ninga miniyo pvanu, rere wayo. Bali owa Maka, owa Maka ngodjo wadisobulwa à partir du 26 juin. Apvo izo nazo nuhambia hindri. Ya ukaya. Pvanu watsu udjusize ze bari nde hedji tsidjo djoka. Pvanu eka sisi wa Komori karidjenda. Sha wadjwenda, wadjo wedji. Ngiyo fardhu. Ye hedji ifanyishihe. Reka wandru waili, reka wandru wararu. Pvanu ngapvo wandru wendji Komori, walio pvanu tele watsu wedji. Mongoni mwawo ndawe. Asha, tsatsi hedji. Mara, mtsuhamba. Beke uhedji. Tsatsi. Sha ye takia hedji. Takira kadja hedji. Ehe, kadja hedji. Ehe. Toda mai djao, djao. Haunu mwaha mkatsudjua. Tole mafaya mdjomba hahe. Voilà, mkatsudjua ka unu mwaha habuliwa. Alors, izo nandzo na bendi. Ngapvo kungumanyo kuu, mwana ma Nono, lakantsi harumwa ye dunia, yahe maisilamu pia. Kungumanyo ilo likantsi Angleterre, likantsi na Djida. Wakati unu mwaha, he namna eze tabu ikao nde zadja pvanu, harumwa ye dunia, zaho wade unu, wa covid-19. Kiriye hedji. Warere masuala yao, wadi, wadjuko. Edja ula Saudi ranko djarenga décision. Handani. Enga si tayari. Wa Komori leo wadjuhe, apvaha wendo Maka, wametwala quarantaine. Ngamdjuwa uka entsi yahatru ketsina ze nafasi. Mwana ma Nono. Udja ukaya, yudjuwa kasi wandru na, sina wandru 1200. Sha masuala la saya liandziwa yapvo. Ka enga mdjo kubali maudu, ye quota ipvunguziwa. Est-ce que ngarulionao? Mdjo kubali ukaya ye quota ipvunguziwa. Apvo naridjilindi. Kadjo mkishe quota ipvunguziwa. Si wandru ye quota yahatru 850. Yaani, 850 personnes. Amwe quota yahatru. Ehe. Kaidjamba kaya leo nge réduire wao. Na tsodoka, wandru wadjuka ndapvo wiyo 425. Plus wandru 425, pvamwedja no wandru wahe commission na izo, wa wandru 450. Est-ce que daula yahatru ngiyo tayari maudu ya uka rishinde? Halafu wa wandru wao, wadjandziha. Ngapvo baadhwi ya mapesa, kangamdjoka pvanu ye agence inu, inu nge fonctionner par rapport ne mihadji. Renge nusu ya mapesa, udani belo tena Madina na Maka, mois de janvier. Madina na 20% Maka. Yapvo ezo zaka lazimu rifanye ndi. E l'hôtel ya Madina, yo sina nombre de jours. E l'hôtel ya Maka, yapvo rangu leo, rangu mwezi udjao, wa Dhulqaada. E l'hôtel yo ngiyo yahatru. Ngarudjo ukaniyo, rangu yapvo hata nde ya Maka, mpaka ndo mwezi mdzima ya Muharram. Apvo ngasina mezi mili. Eka ramba nde rafanye quarantaine, ngarudjo udja hunu. Sisi rika ri prévoir eka rilawe, e mwezi 16 ya juillet. Yaani le 16 juillet, ndapvo rakala hantsi. Basi pvo raha ze ndrulu ze djadja, rangu janvier rakala mparani pvanu, mawasiliano, ridje rihadisi pvadzima. Ridje leo, zinu zidja. Eka daula Saudi par rapport ya ze question ikao ngizo za hadja. Wadja uka nge lazimu mmetwala quarantaine. Yo daula na daula. Kaya mongoni mwa ze daula ikao wakantsi harumwa organisation basi daula Saudi katsi, ngiyo, eka katsi hada ngiyo abi. Tsiwone namna mndru akosafiri, eka mndru asanguro. Oh. E namna. Wone ze tabu ziko kaya. Ze tabu. Utso waswili tsena. Lera mbili, utso la kotera, nge urohe. Nge urohe. Ya, ya, ya. Ze dispositions, nga malala uya unikiwa, ngapvo izo, ngapvo visa, na izo pia. Ze mesures za sécurité. Za sécurité. Alors, izo mimi nakandza nami. Eka ze instructions izo zikaziwa, ze conditions izo zihantsiwa. Ngaridjo wona ya ula Komori, wo ndo waka lazimu waone, na pvanu ngodjuo, no ndrongoo zidjuo. Ma indiscipline. Alors, wakati uwo, nge lazimu ukabaki formation hunu yahatru ne zi agence. Parce que ndjo kwa mfano wazi ndasi ne zi agence, eni mndru yarenge zi hadhari za era nguhunu. Yo kanga una mihadji mengo mitsanu. Sha ngapvo ndrongoo ka, mashauri pizza yanu. Ndjo tolwa cahier de charge, nge lazimu ye mhadji yake djau, yake djau, yake djau, yake djau. Apvo tsi djamwe quarantaine. Randja djamwe la saya. Mana mwe le kungumanyo ilo, waka sharti tsena la saya hantsiwa. Lo niveau ho wandru walo wade. Hypertension, diabète, lona wade wa roho. Wandru wao kuna udjo hando hedji. Bon, wandru wao. Eka ihundri ya ukaya mndru hawa hihalipvi ye mapesa, hati caution ya mndru udjo randewa. Mais bien sûr. Eka hadja hafanyiwa zila diagnostic. Diagnostic, ma docteur mba hatu. Hahundri ya ukaya ngena wo wade uwo, ngena zinu maladie chronique. Chronique. Naam. Voilà. Apvo yo ndo pvanu nakandza nimwambiye. Naam. Eka leo, mana pvanu sisi suza marongo, ale sika ndoni lazimu. Si watsu kaini mndru na uwade ikao ngudjo tabisha mndru, hali la joto, eze conditions na izo pia, na mkiradhi, bo agence, wandru wa mtsi warenge. Suzifanya. Ngapvo kufanya ze visite, sha wasa wa échapper. Sisi ma docteur wahatru, re Mngazidja, re Mmwali, re Mndzuwani, re walo Maore. Il faut rifanye ze habari izo pia rizidjuwe. Halafu mamdjo tsena ka daula, kadizo daula ise décider kwa wendao. Reka 200, reka 300. Sha lazima ndo wafanye ze test, wa hunu. Ah oui. Ngelazimu kena ngwa basa, eka idja, e décision idja. Hamwandru ngariparao ze agence. Na mrambi, ewe mndru fulani, na mndru fulani, wandru wafanye ze visite na izo, rione. Déjà wao ngwazidjuwa, mana rihadisi pvadzima. Apvo déjà sa ngwadjuwa, warenga zi hatari na ngwa basa. Lo, sisi upande wahatru, ngedjo dépendre ne daula. Mana, na rifanya pvanu pia, sha subeshe daula. Ngedjo she chef mwaba, ngamzidjuwa ondro, ka directeur de cabinet wahe le jumba la rais, ha, Yusuf Madali, wandru udjulwa le dzina la Ben, wende chef wahe ye hedji. Ani wondo ulo ho dju, wangaliyo, wangaliyo, agence namna yendao. Voilà, yendao. Su, ngardjo tiya ze ndrongoo zahatru izo pia, rimbeshe, rifanye note. Hamwe conseil, wananya ndo discuter pvadzima. Eze na décision, pvanu ma de package. Su ifanya pvanu. Wandru ngwamba ka, ah, ye daula dja. Ah, ah. Ale package waifanya udasi, unu agence, par rapport neze service ikao ndizo ndilo nizo. Pvatsu wapvesheya, ngamtsunike exemple ya mwaha. Rifanya package ya 2 millions 45 mille pvanu. Milioni 2 na zishienda. Basi wakati raifanya, yo par rapport ya service, l'hôtel, mabus na zila pia, na avion, wanu, déjà yo ki avion ika dans les 1650 dollars. Basi pvo raifanya, par rapport ne zadjiri, ni Mungu ni kwamba kama nwandzo kongolo wakati wado shukuriya. Mwono kama na pvanu djilo na kafa ya amba Kennedy. Basi wakati rapveha mwe, rambesha directeur, yafanye note. Hamwe Conseil des ministres, président bana mdedje. Na mdedje mdo motwali. Par rapport ne le kafa ladjiri, ye daula itiya 300 millions. Wala waka udjo walipve 1 million 775 mille. Sha pvale ze 300 millions zila, zila ziko za ndjeze ula, par rapport ya heze service ni avion na izo pia. Izo ndo pia kwadjaona. Wandru wala de 2 millions 45 mille, wasiha 1 million 775 mille, hasibabu 300 millions za injectewa. Le gouvernement, yaani ministre de finance, wanu, yote eka wanzerelea, tu bana basa mdjonesa, yala o finance, yandjia mwe kote ya hedji, pvatsu trange, kauveshe, kauveha. Apvo kama nao, ka, izo ndrongoo ikao, wanu daula udjo ula hasara, nera yatsi, ya tsikozi. Ya tsikozi. Izo zifanyisha mwe ya mwaha djana. Nonese mbapvi, eba ze informations zinu, zitowao zinu apvaha, za ho mdjipango wahe mahujaji wa unu mwaha. Eze informations zinu ze agence ufanya uhazi, wenao, wahisa ngwaona averti, yaani ngwa uhashiri, neze mesures toka urekwa, hau ngwatoka udja, omwisoni, ze ndrongoo zihime nge wadjo wado tapala wenda hula no nda hula. Yo, marahaba mwana Manono. Pvanu sina takriban, ila ndo mwando wahe tsubu. So, ndio kaya ze questionnaire zinu zere wazo, zile wako mdjonisa zo après. Sirenge, siwapvesheya. Hama ndzia za mdjoke technologie, ene hama email, wasaru wapvesha par WhatsApp, wahono ze question. Ridja, takriban, siwapvesheya zo besi wala djumwa, ridja ndo na nefu mtsana. Sipara dhwamana jimla, kao ndo ende soshi, kunganila hizi agence pia, na ne syndicat, na mwa inusa, siwapveka rizanzari wanane, ridiscutisha par rapport ya eze mesures ikao nde zarengwa, na mtse wandru watsanu warandzi warudjeri ketsi pvadzima rihadisi. Eni, sababu mimi ngamdjo wa miche. Sina mwana sha, sidjuona na mina technicien mdzima, wenda, rionana, niko salle de conférence. Sina mwapvesho marahaba, ya office du tourisme, wenda rionana, wadja warandzi haru siri kawaida, rihadisi ya malera mbili, hamwe ze ndrongoo zinu. Eze agence zinu ngozidjuwao. Eze conditions zinu pia, wesa ngwadjuwa zihadara. Wono apvo ta enamna rahadisi, par rapport à eze questions, parce que ko lazimu ridjibu wakati yo uyo ribehi. Mamo masuala mengo mili, e mararu ndaona ya kantsi na fikiri nono no, nda inu ya quarantaine, kauri zikubaliana, kabonge lazimu wa Komori. Hayi, ndo warilaza iyo. Hayi, yandjo ito lazimu idje kadjadja. Nge lazimu kemi hadjuwa zidjuwa ndrongo hunu. Ye hedji ya unu mwaha, kena kwa ukasawa na ze hedji za pvira. Yapvo kana madera fanye quarantaine hula, ngasi obligé, ya ukaroha en avance, ili ritsirate ye hedji. Apvo, wodo pvanu kaza nwambi, eze agence ngwao ukura. Na suala la saya. Ye dati ndi, dati swafi lindwa, swafi lo officiel apvaha. E dati officiel ya ye hedji. Yo le 29 juillet. Yo mula Arafa, yo nde siku ya hedji wiyo. Yo nde date officielle. Ba, yo dépend no mwezi. Yo mula Arafa ndo siku. Yo mula Arafa, soit le 29 ou le 30, parce que yo dépend no mwezi siku. Juillet, juillet. Juillet. Apvo kamwona karisa bakishiwa. Sanga djoba kana sanga rata koma wa de juin. Yapvo iko lazimu ke, pvanu wana namna ya udjoka, sha e namna nionao, ze dispositions zirengwa Sundi, hama eze no, est-ce que, wadjo zifanya waotshe? Ya mwa mbango, djoka tsushinda. Nazidjuwa, ngalinda wadja ula Sundi. Sha pvanu ngapvo ndrongo ilo muhimu, mwana no, no. Pvanu ramba zinu za quarantaine, ramba zinu za ze conditions. Sa ye mhadji, sha ngapvo ne suala lidjoka ukadziro. Nde affaire ya he package. Nde ni kauli, kauli. L'hôtel, par exemple, Amadi ya Maka, Audi ya Madina, ikao ngozidjuwa tsa undwe ba tondo wedje, iyo hata ofaumeni. Ofaumeni mndru ikao yena chambre waye wa etse wo président de la République. Sha to ofaumeni, ma ministre wo partage ze chambre, ni mndru ikao udungana na président, nga obligé partage wandru wararu wane. Yo tsi zi yenshi, tsi zione. Wandru kwamba ka l'hôtel nunga wandru wararu wane, ila kedja heya. Kabasi l'hôtel ya paru mndru aka mndru mdzima. Maka na Madina, yo kedja heya. Ula, wahedji. Wahedji. Voilà, wakati wahedji, ya wa umra. Mwaono, parce que ze l'hôtel zo kadjizo shinda wali kukana wakane l'hôtel, ya udo ta mndru mdzima. Lazima ndo partage. Wo udjo ka l'hôtel, harumwa chambre wandru ka wandru wane. Apvo leo ngedjo ko réduisewa. Parce que par ze mesures zahantsiwa, apvo lazimu zitranda zili zipvunguziwa, i permettre kwa keze mesures de distance, yapvo l'hôtel ya korenga wandru wane, ngarenga wandru waili. Yapvo ila tarifu ngehe yawo. Yapvo unu, alors, yapvo ngandzo wone baba, harumwa mabisi. Wandru pashiya wandru mengo mitsanu. Msha kutsina inquiétude, yaani ngawe, kutsi pessimiste ya ukaya, mkini ye sirikali ya Sundi iziye ze ntsi pia za kiislamu kapvatsi hedji, sisi rilo Maka, na siriliyo o Madina, le Balil Arab, ndo ridjo swali. Ya, sha, la, si, ya, zo, ndo, mandani. Nunu, nde, ula Sundi djo décide. Si on est ok, hedji. Situation. Voilà, sha, si wambia pvanu. Par rapport namna wonao situation, wale dunia leo, Farantsa usabuwa. Ngaliya ze ntsi pia, wandru pia wandisoroha. Ha? Pvanu eka tsi ndepvo ze eka ila yadjiri. Ya wana na Saudi Arabia. Rulu kaje tu kanata kapvanu apvasa. Ha? Yeze kaziliyo, kapvanu zari waze, wandru wendji wahao, ndo wanu wala Dar es Salaam, sha bese idja contaminer na famille. Parce que pvanu nonekana pvanu. Unaona, ndjareka zihadhari, pvanu msupizo. Alors, sha zeka. Ngeno mlindiyo wa Volovolo wa juzi, voilà. Umlindiyo wa Volovolo wa juzi, bila ngapvo harara, ngapvo, ngapvo, sababu. Voilà. Tsone sababu mwandani, ka ye hedji ya wandru, man istatwaa ilaihi sabila, ndo shindo nolona zinafasi. Leo, harumwa dunia, ngapvo kafala djiri. Ezi hatwari izo zitolwa ma, ngizo mwa Qur'an. Na mrentsi, hena ndo kwikao ngadjo dhuru wandru, no, ndjihifadhwi. Ndjihifadhwi. Yapvo izo ndjo amba hindri, udjo mkinishiha, Arabie Saoudite wabeka hedji, ze ntsi pia kasudja, sha, Maka ndo wabaki yo hedji. Leka wandru wararu, leka wandru wararu, sababu ye farudhu ifanyishiha. Yapvo katsisongeza kasiri undru madhambi, la. Kapvatsi madhambi yapvo. Mana wandru pia kwatswenda hedji. Mwana, ndjo enda tamba ki maha 80, maha 50, maha 90, na ye djaiz, ye djaiz. Mndru wafu, sha mndru djo hedjisiwa. Ha suala, kao, ngamdhani kabisa ile suala la mwiso la uhusiana ne ibada inu. Rionesa pvanu ka zihwi djana na mengo mitsanu ya hayina hitswa sha mkomori ikao hatumaini yadjende harumwa ye hedji unu mwaha. Ngwawo zaidi ya wandru 500, eka ndjaelewa nayi. Na pvanu rizambao ye agence ihisa ilili ze l'hôtel, randzi Madina na Maka, hau hifadhwi, hau tsaha zisinganie. Zitsilime zidja wakati, djambwa ka pvanu kartsa unda l'hôtel, pvanu djau, djau, djau. Ehe, ngeke sirikali ya Suudi idja daraja idjamba ka kapvatsi mndru itsoka wontsi pia harumwa ye dunia udjo harumwa ye hedji. Yapvo katsoka ufanyadje ne zimali izo, waka izo tsi zimali zahe agence, sha izo mali zaho wandru wafanya ye réservation. Ehe, yapvo ngwadjo uka wa réservé pour ya mwaha, mwahani, hau ngwadjo uka uhundri ha mali indrwadjina, wanikiwa, warambusewa. Parce que yapvo ese yaliwa. Tsikandza uke uonese mbapvi ye situation. Ewa, marahaba. Mwana Manono, wezo nakandza nihwambiye. Wanu wambe kana di ces inscriptions décembre 2019. Apvo yo mwaha djana, de randi ces inscriptions. Au mois de décembre, wiyo rihundru wandru 200 waka wadjandziha. Izo nandzo nikaze pvanu. Ngamhwambiyo ukaya, wendji, wale mihadji. Hususwa ndo lumanga. Mana litsundu wa pvali zindji, wataka pvanu no parao, wandzo wadjo kabala kweli waziwa na izo, mana wamba ukaya ngo, wendji wahao, wa utayari, hata djo unde pvanu leo. Wanu ngwadjuwa ze problèmes zadjiri zinu. Kapvatsi mba dja réclamer mapesa. Wendji wahao, wasa wadjuwa ka wasa wadjandziha, ngwao mongoni mwa wandru ikao nge lazima ndo hedji. Eka kedja mkinishiya, ka Mwenyezi Mungu hana muo, wandru wao, watsongo continuer, wabaki, les inscriptions zahao, za mwaha. Mwahani. 2021, eka Mngu apvendze, eka Mwenyezi Mungu hana tsena muo. Inshallah. Alors, sisi karitsina hata souci. Concernant e mapesa yatolwa Madina na Maka. Iyo wata juzi pvanu tsika ma téléphone. Ndami na ye ambassadeur wahatru, lo Suudi, Habibu. Hanambia ukaya, pvwarongolwa, e ministre wa hedji harongoa, ma taarifa habari, keni wandru wasa wawahi walipva. Ketsu ka maudu, hedji ketsu fanyisha, izo l'hôtel ngwadjo djo warambusa. Yapvo ketsina hata souci. Mapesa ngwadjo djo uredjei, kwa iyo banki na banki, yao kapvatsi mndru ambali ya mono, she somu yahatru na ilo hula, ngedjo djo uredjezwa hunu. Izo nidjuwao, wao washashi watsoka utsaha. Na pvanu zinu suzamba avant ya inscription. Siwambia za agence, no wandru. Ndrongoo mbili nde tsukeza mndru arambusa mapesa. Yo sababu ndo wadjandzi pvanu, na izo uzidjuwa, nde mndru ikao hahudhuriha na uwade, kaukana ushinda ndo hedji, nde mndru ikao hafiwa. Izo ka izo ngamina mwaha mine, mndru wa tsanu lo pvanu, alhamdulillah rabbil alamin, ndja prendre neze problèmes. Hadja pvanu mwa ntsina ushinda. Sha mdjo djo hantsi mapesa yangu ya wata, ina, kapvatsi tabu. Mapesa no Banque Centrale, ya ukatsa mako. Sha mapesa hata yadjo panyiwa, ze siku wanu, ngwabala ze sha pvasa, ngo urende ko katu, apvasa katsarenga liquide, she kide idjao, na ndosewa, Banque Centrale, yende yamwe konti yahatru. Alors, enu djo dja pvanu ritsena pesa karitsina. Yapvo, ye djo konti ngedjalo wa rembourser, djo dja pvanu ri identifier, yotso shinda, kati yo directeur de cabinet, nge dja ula rifanye ze chèque, rarenge mapesa, dja rembourser, wenyi rinike ze agence, kambu fulani, mana yo karina unike mwenyi pvanu. Ye agence ndo djo dja tsaha, emdru ndzia, bali reçu, kamina ma client waili wararu, na mdru nike mapesa, ri Haukimisi mpango mahsusu wahatru, hauka, karitswandza riule pesa, hauka, ndugu hisi uka mpango muhimu, halisi, wakantsi, washimia, harumwa e hedji ya umma. Hamwiso, le kalima la mwiso, Komori, uhusu e situation inu ya hedji ya umma, e udjwambia rumwete. Ewa, marahaba mendji. Apvo, ahadani, izo ndjo hambia, hususwan, ndo wandru waka wahundre bahati. Na mali izo nahambiao, rika mali zindji. Ore kwadja wadjandziha, ngwaona 160 pèlerins. Zinu zidja, bon, e agence ya Mikati ya Mayotte waka wahi warenge ze ndini, sha izo saya, ze agence nkuu, zahatru za pvanu Komori, ezindji pvo zahao, kwadja wahi wadja, walinda tarirenge décision, ngarandzo randzi. Alors, ngamwona ukaya, ila idadi iko kaniyo, yahe wandru shimina Wakaya na kabula pvanu. Inshallah, bon, idja heze ndrongoo zinu. Izo ndjo wambia wandru ikao ndo wadjadzia. Si ngarilindao udja ula sundi. Ina zidjo hudja. Eka wadja pvanu warifanyao hedji. Nura. Ngaridjo pareza djasi djeno wambie. Kari hundru. Ezi taarifa ya ukaya, hedji ngiyo. Yapvo nge lazimu rihadisi pvadzima na mi na ezi agence. Apvaha ya upvehe zi habari, wo sirikali yinu. Wadjuwe warenge zi habari. Ya ukaya, yapvo ze conditions, dje namna kapvwa muhuni kwe nouvelle ya salawa. Ye daula wa Suudi, wasa waheza ye taxe. Ika 5%. 5%. Rangu mois de juillet nge instauré-wa. Apvo wasoitia wakati wahe, ye hedji. Yapvo ina nyumba, idjo karubisha mwe hedji. Apvo ngo nukaya ke hedji ngadjo ka wili. Mi tsi undru wandru mi hadji. Hata ngapvo Farantsa. Mamba tsina hwenda au-delà de 7000 euros. Ondro nipara mi hadji. Zinu kuna makalima na kanaba, apvo kabla za waze 7000 euros, izo presque 3 750 000. Ama équivalent ya 7000 euros iyo. Na yo ndi namna Farantsa wakulipva. Nono, ina usiku mtsozamba, mrudi no uredjeze pvanu nono. Usiku djo unda ilo rahisi ana ntsi ya Komori undedje. Nibalile rawe refa, ube ha hedji. Mana yo kayitsi, ngasi mwe ntsi, mongoni mwe ze ntsi, ikao nde ya handa mwendze ze taarifu za hambwani, harumwa hedji. Harumwa hedji. Wona. Masha Allah. Wona. Alors, apvo izo mimi ndjo hamba, na condition ndjema. Unambia uhedji. Mwenyezi Mungu udjo udjaaliya udjo udja mwe hedji yahatru. Hedji 2012. Voilà. Ba Mwenyezi Mungu maitsa. Yo tsi undru yayo. Ah, rika buhari, voilà, voilà. Ama mongoni mwe ze hedji zapvira na ida sika pvatsi mongoni mwe ze hedji za 2012. Surtout Arafa, na Mina ne ze conditions. Ngamomba Mungu udjo ridunge. Inshallah, inshallah. Wakati udjo unda mokaya, mndru onda yaono, sha ngu kaishiya, parce que wakati wishiya zila, wakati wishiya wamba, ka zila ndrabo za nini? Sha kari uona hana wishiya, izo Mkomori yazamba. Alors, izo mimi ndjo wambiya ye mahudjadji wahatru. Kaba no asa kwa mahudjadji. Ene no wakati mndru asa dhumaniya, wishiya accident de travail. Kaula oda hona ba ngondo hazini, udjundo ndziani ukoza, wala ila accident de travail. Basi yo ngiyo amade mihadji. Wandru 500 wanu, wasangwa umongoni, mwa wandru ikao wasa wandzishiwa kama wandru hedji. Na ndo kantsi na wishiliya. Takriban, mamtsoji ni kabano, na mfumo. Pvanu no, mwiso wa mfumo ujao, kabla zimke, rihundru habari. Rihundru habari, kaye kandizo, au tsi ndizo. Mwono, na pvo yo nde daula Saudi, wakati uwo. Ngadjo pare za agence, djeri kentsi pvwadzima, ndo pare na kandza niambiye, owandru, ni udini wakazizi. Ono tsidjo ndjia harara. Ukapvanu we djinga djoka ukali. Ono tsi wamba pvanu ndo ndo ndo. Pvanu yo udécide daula. Nimwambiyeni ukaya. Ngamshukuru Mwenyezi Mungu nipveshe marahaba ila iswahi daula wandru wadjuwe ndo ndo ndo. Tsika ani hatsi pvanu 2016. Hadja na avion, yende ika 2080. Parce que avion karidjaka ulipva. 2017, hadja na avion. Ulipve package. Basi, wongo djuwe fasira package, yoneza yendini. Ye billet nde heli iyo. Idja mwaha djana tsena, a injecté 300 millions. Hapvo, nambiye daula. Ya uka raisi ngufikiriyo. Yaani, daula nge nungo uhedjiza wa hedji. Kwadja hedjiza, ngwasaidiyao, par rapport ye mihima ya huwa Komori. Wanu, mashallah. Wanu ketsu hedjiza, ngwasaidiyao. Yaani haya mpango wahatru ikao uka uhalikiana makhsus ne hedji ya mwaha 2020. Raha ye décision ya mwiso yahe sirikali ya Saudi kaidjalawa. Hama nde namna mwazidunga pvanu, bwana député Fatahu, mhuu wahe agence ya twaifa yahusu ye hedji ne umra, hazionesa uka pvanu ngalindao owindji mfumo pvanu, rihundre djawabu mwafaka lahusu ye sirikali ya Saudi. Na nyelewa ndo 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 ndo, hauradji, hauka mbenufu, hapvenuwa ye masuala yontsi pia yahe hedji ya unu mwaha, ye namna ya ladhimu idjuwe ye. Tosa na salamu ho dju yahanyu.